Saib na, hnub no hnub lub tsiab 30 lub xyoo 2024 lub ib hlis ntuj. Lub tsiab 30 txwm rau hnub xiab peb hnub no na, vas thib 23 na, peb tuaj pe peb niam pog laus tsiab na, pog Kaum Pov na, pog Vaj peb niam pog Kaum Pov tsiab. Tsoom kwv cov tij cov niam cov txiv cov ntxhais cov vauv cov niam pog yij laug, cov kwv cov tij cov niam cov txiv cov tshwj kab kav xwm thauj lwm tub ncig, kev txwj kev laus tuaj tag nrho lawm. Nyob txhij nyob txhua na. Tej vauv, niam pog yij laug, cov kwv cov tij cov niam cov txiv cov tub cov kiv xeeb luj xeeb lam xeeb luj xeeb ntxuv tuaj txhij zog na. Lub qua tsev yog hnub no na. Lub qua tsev no. Nqa nej cov xyab txog pem no. 2024 na, peb, thib 13, thib 13 lawm, thib 14, thib 13. Peb pog tab tom txwm nkaus rau xyoo, puv xyoo rau xyoo 2024 na. Cov kwv cov tij coob tiag tiag xwb na. Peb zaum no yog zaum ib na, tshuav hauv ob na. Peb tas los muab cov xyab txhom li no na, muab cov xyab txhom li no ncig lub tsev laus yog lub no na, nyob rau ntawm koog no. Loj no yog loj thib ob na. Xyoo peb xaus no xyoo peb lawm ces peb yuav peb loj na. Txhua leej txhua tus, tsis paj cov ntxhais cov vauv na, txhua tus neeg yog tuaj qhov no ces sawv daws yeej puav leej los txhos caug thov koob thov hmoov na. Tsis paub tias nyob rau nej teb nej chaw, nej zej nej zos puas yog nej ho coj li cas ua li cas, tab sis mas peb tsev neeg Hmoob Moos Uab ces peb ua li no lawm. Peb tsev neeg Hmoob Moos Uab ces tsis paub cov los nyob rau Kham Kawj ntawd los yog nyob rau qhov twg los yeej ua tib yam nkaus na, yus coj tib txoj kev cai qub na, yeej tsis pauv li na. Xav yam twg tau yam ntawd na, kom peb cia nom cia tswv cia faj cia hwv kom tau nyiaj tau kub. Lawv cov ntawd mas lawv nej ko taw cov yawg. Tam sim peb los muab cov xyab cov ntawv no hlawv muab rau peb niam pog na. Muab rau peb niam pog coj pais los tias muaj neeg muaj nqi coj mus tam neej tam nqi, tsis muaj neeg muaj nqi coj mus txom suav liaj suav teb kom tau nyob, txom suav liaj suav teb kom tau txoos. Xyab hlawv ntau ntau tas zog na. Xwm teb xwm chaw kom muaj nyiaj muaj txiaj nrog luag siv lawm. Lawv niam yau niam loj kom siab loj loj lawm, kom cov niam loj sib ntev txhua leej txhua tus. Sib ntev, tsis khiav tsis laus no los kuv lawv tsis nrog nrog neb paub no. Tsis khiav tsis los, yog khiav tsis los tsov tom koj khib ntau lawm yam ua no tsis khib txog. Txiav kiag lub tauj ntawm koj ces, txiav tauj rau koj ces. Tam no muab lub taub hau npua hlais na. Hlais fij tas ces ua tas ces mam pe ces mam li txiav ces mam li pais. Ua los ua. Tab nej mas nyab hmoob coob, mov nyob pem os. Mov nyob ntawm no coj no. Ntawm lub hnab neb thau hnab mov yom. Daws ib hnab mov, muab ib hnab tsis pav ncauj na. Laj, laj yog qhov ntawd laj. Cov ces thau kiag qhov ntawm koj kuj tau na. Peb xij ntawm koj kuj tau, xab maim no tsis haus cawv haus peb xij. Pog los yeej haus peb xij. Nej nrhiav qhov coj. Diav ces, diav ces cov khawb khawb mas yam muam ntag noj mov tas. Ntim hnab yam noj tsis tas los thiaj li zoo coj mus tuab cia. Laib tas, laib tas nkawd yuav ntau xwb. Cov niam loj noob tag ntawd. Hnub no los tias koj puv niaj phooj xyoo tsav, nws ua tub ua kiv, nws muaj ib tug npua los tias tuaj nrog koj xaus thiab. Zaum no los tias ua nqaij ua hno kiag, txhij rau koj laus lawm. Koj noj phov qhwv mas hoom phov ntawm os, noj thaiv mab mas hoom thaiv nqaj, thaiv nij thaiv qhwv, thaiv npab thaiv npog lawm. Xyoo laus tas thiab pais ua qoob ua loo, qab kom tau kev tau tog, kom phab ntawm tes hlua ntawm taw. Mus txog vaj los txog qe, tseem kho nyiaj kho txiaj los mus kom tau nyiaj tau kub pog laus. Qhib pom qaib no rau koj hais tias tau noj yog nkauj haus yog los lawm, noj pov haus pov yawm, noj thaiv mob haus thaiv nkoj pog laus, dej tsaws los tias qaib no txob txog koj poob noj tau haus lawm. Tub kwv tub tij cov ntxhais cov vauv Alo, hnub no los tias kuv koj lub niaj lub xyoo lawm, peb xyoo sau no, cov niag xab niag xab ntxwv tub tub tij los yog me ntxhais me vauv, txhua txhua leej txhua tus lawm, muaj dej muaj tsawv muaj nqaij muaj xo, tuaj rau koj laus los tias koj nyob nkauj nkeeg koj pab txhawb me ntxhais me vauv me xab leej xab ntxwv los tias kom poj xab poj vam, nyob nrog poj npab poj mus. Coj cov me nyuam no tuaj yuav qoob yuav hmoov thiab na. Los tias ua qoob ua loo los ua tau noj mas Luaj qw av ntawm no los tias txheeb laug lawm. Hnub no xeev laus tas foo qhiab tuaj, peb tuaj los tias xaus peb niam lub qhiab lawm. Ntawm no muaj nqaij muaj hno, qhib foom rau qhib txog ncauj, nyob los tias ze nrog tsev ncauj lawm, nyob deb nrog tsev tes os, noj pov haus pov yawm, noj mas nrog thaiv mob haus nrog thaiv nqaj lawm, thaiv li qhov qhwv os. Peb txawm los tuaj ua qiv los tias peb ua qoob ua loo qab tog tog ua tau noj mas qab qab rau qhov qhwv lawm. Ces yuav tau haus thov ntawd. Yog tias txhoov ces muab rau cov hluas coj mus txhoov rau los yav koj. Los no yog luaj thib peb na. Peb xyoos puag ncig, xyoo ib ces peb ib zaug na, xyoo ob peb ob zaug, xyoo peb ces peb zaug na. Ces peb zaug ces xaus rau luam peb no na. Caub li no na, zaum thib peb. Thaij li no tso rau sawv daws tau saib xwb na, cov kwv cov tij cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws na.